Parlamentu Nasionál fó votus unanimidade ba asaun dezenvolvida reprezenta Santa Sé iha Timor-Leste, Monseñór Marco Sprizzi. Segunda-feira ne'e, Monseñór Sprizzi hasoru membru Parlamentu Nasionál hodi halo despedida ikus molok ninia mandatu remata no fila hikas ba Vatikanu. Membru Parlamentu Nasionál hato'o agradesimentu ba Monseñór Sprizzi ne'ebé hala'o misaun durante tinan neen iha Timor-Leste, sein diskriminasaun, no hetan respeitu husi komunidade Timor-Leste. Respeitu tomak ba Monseñór Marco Sprizzi, ne'ebé hala'o nia servisu iha Timor-Leste sein diskriminasaun, mezmu ho nu'udar reprezentante Igreja Katólika iha Timor-Leste, sempre respeitu sidadaun timoroan husi relijiaun saida de'it, líder timoroan husi relijiaun saida de'it, tanba sempre hatete mós katak Estadu labele haree de'it ba maioria, mas haree mós ba ema hotu nu'udar sidadaun Timor-Leste. Nune'e, ha'u hakarak fó apoiu ba votu de louvor e agradesimentu ida-ne'e, hodi Fretilin nia naran, hodi minoria islámika nia naran, no mós hodi ha'u-nia naran pesoál. Obrigada. Hanesan bankada Partidu Demokrátiku, hato'o de'it katak amu Monseñór nia vizita iha Timor-Leste, ne'e parte ida ne'ebé maka di'ak tebes, tanba haklaken domin Maromak nian i pensamentu, liafuan no obra ne'ebé maka relijiozu katólika nian iha Timor-Leste. I sai nu'udar lilin no masin ba moris nian. Ne'ebé hanesan distintu deputadu sira hato'o, presiza ita tau atensaun no tau buat ne'ebé mak klaru iha ita-nia istória Timor. Tanba relatóriu ne'ebé ba iha Roma, bele hatene katak ita-nia istória ne'e importante tebetebes. Ita apresia ba ita-nia Monseñór Marco, tanba nia mak ema ida mak iha frontline, ne'ebé mak kontinua komunika ho Vatikanu, dala barak ema halo tun-sa'e para be Amu Papa atu labele mai, maibé realidade Amu Papa mai, nia vizita la'o ho di'ak tebes. Tanba ne'e mak ita hakarak ka lakohi ita tenke agradesimentu ba nia mós sai hanesan portavós Timor nian iha Vatikanu. Muito obrigada. Haburas tan fiar ne'ebé mak timoroan ke balu dala ruma la'o sala dalan. Ita hatene relijiaun barbarak tama iha estadu ida-ne'e, iha nasaun Timor. Depois de Timor ukun an. Mas ho nia prezensa, bele valoriza, fó forsa nafatin ba relijiaun katólika. Atu nune'e, hanesan timoroan. Enkuantu votus apresiasaun ne'e hala'o iha segunda-feira ne'e, liuhusi plenária Parlamentu Nasionál, ho votus a favór 57, kontra no abstensaun zero. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.